จิตประจำวันที่เราต้องใช้อยู่เจอสิ่งไม่ดีไม่ว่าอะไรทั้งหมดไม่รับมาไว้ในจิตรับรู้แล้วสัญญาบันทึกว่าได้รับรู้แล้วเลยมีแต่ไม่มาเดียวกับจิตเราตลอดถ้าเจอสิ่งที่ดีรับไว้มันทำให้เกิดความอบอุ่นความดีถ้าเจอสิ่งดีเก็บถ้าเจอสิ่งไม่ดีแก้บันทึกว่าไม่ดีแค่นั้นเลยไม่ออกมาเป็นอารมณ์ So what we need to do our daily activities is to consider the experience that we had and only keep the good ones. The negative experience, bad one, get rid of it so it doesn't come in. การที่หลวงพ่อคือประจำมาว่ารับสิ่งดีให้สิ่งดีไม่รับสิ่งชั่วร้ายไม่ให้สิ่งชั่วร้ายไม่ให้สิ่งเสียรับสิ่งดีให้สิ่งดีไม่รับสิ่งชั่วร้ายไม่ให้สิ่งชั่วร้าย This is one of Luang Por Jamnian's principle is to accept only good things, give only good things. Don't accept the negativities that other people share and not share any negativities to other people. ไม่ว่าใครชั่วร้ายถ้าเขาไม่ดียังไงก็เรื่องของเขาเราไม่ไปว่าชั่วร้ายหรือไม่ดี No matter how bad the other person might be, we don't criticize them. ไม่เพิ่มเติมถ้าสิ่งที่ดีว่าดีก็เพิ่มเติมได้ว่าดีแต่ไม่ดีเพิ่มเติมไม่ได้ And don't เพิ่มเติมนี่หมายความว่ายังไงไป ว่าก็เพิ่มไปไปพูดก็เพิ่มไปผ่านไปแล้วยังมาพูดอีก and do not add definitely do not add to the negativity like adding by telling someone they're bad or talks behind their backs like oh this person is so bad it's like add to the negativity เกิดแล้วผ่านไปเกิดแล้วผ่านไปไม่เอามาพูดอีกมาคิดอีก Once the contact happened let it go let it dissolve into impermanent don't think about it don't dwell on it don't talk about it don't repeat negativity สิ่งไม่ดีไม่เอามาเป็นสาระอารมณ์มันจะไม่ดีไปด้วยมันจะเศร้าหมองไปด้วยเอามาไว้ So that which is not good do not dwell on it because if you dwell on it it's like you're taking refuge in the negativity and or you kind of dwell on it then you keep your emotion your feeling your mood tuned to those negativity this is not beneficial for youแต่สิ่งที่ดีเก็บไว้เป็นพลังเพิ่มให้เราสิ่งดีมันเพิ่มให้แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่รับเพื่อให้สิ่งไม่ดีหมดไปสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้น so with the positivity good experience you can keep that to nurture yourself to give you the fuel and adds to the positive powerที่ประจำก่อนว่าไม่รับของเสียแม้ของเสียรับของดีให้ของดีทำจิตบริสุทธิ์สะอาดเหมือนผ้าขาวที่ถือมาตลอดไม่ให้ของเสียไม่รับของเสียให้ของดีรับของดีทำจิตสะอาดบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาว So the five principles that I follow since I was little do not give or share negativities to anyone to other people do not take in others people's negativities give only positive stuff or positivity and accept only positivity from other people and purify the mind like
white cloth, like just keep it clean, keep washing the mind so that it is clean. หายใจเข้านึกว่าสิ่งที่ดีเข้าหายใจออกสิ่งไม่ดีออกหายใจเข้าสิ่งที่ดีเข้าหายใจออกสิ่งไม่ดีออกถ่ายทีตลอด So as you sit here, you breathe in, thinking that you're breathing in, bringing in all the positive energy, all the positivity, and breathing out, letting go of the negativity. Breathing in, think you bringing in the positive energy again, and breathing out, leaving out, letting the negativity leave your body. นี่อะไรคุยว่าก็ได้ที่หลวงพ่อเดินลงปราณประจำหายใจเข้าพลังทั้งโลกก้าวมาอยู่ในตัวเราเต็มหายใจออกสิ่งไม่ดีออกไปทั้งหมดทำอย่างนี้กี่ครั้งก็ได้ก็เรียกว่าพลังเดินลงปราณ This is a practice that Luang Por Jamnien does all the time, regularly. It's breathing in, thinking that you breathe in all the positive energy from the world, from the universe. Breathing out, letting go of any unsupportive, negative illness in the body. So I do this, every day. You can, however many, you can do this to how many times a day, that's up to you, it's fine. เมื่อเราทำนานก้าวมันเป็นนิสัยว่าพลังข้ามมาเวลาหายใจเข้าพอหายใจออกสิ่งไม่ดีออกไปทั้งหมดอะไรก็ตามไม่ดีออก So when you do this often enough, it will become a habit. This habit is helpful because when you breathe in, it's automatically bringing in energy, positive energy into the body. And letting go in your out breath, letting go of any negative or unsupportive energy.ลมปราณนี้ในประเทศจีนนานมาแล้วเขาทำต่อกันมาว่าทำให้อ่อนกว่าวัยอายุยาวนานแล้วก็ความสุขเพิ่มขึ้นความทุกข์หายไปความสุขเพิ่มขึ้นความทุกข์หายไปอ่อนกว่าวัย So this kind of practice is Qigong that was taught to me from my family. It's the practice that originated from China, and it's Qigong has been practiced in China for a long time. So this kind of breathing exercise has a lot of benefits, including keeping the person youthful and ก่อนกว่าวัยละอะไรนะคะก่อนกว่าวัยทำให้อายุยืนยาวนานกว่าธรรมดา Help support the good health. So help someone with longer lifespan. แต่ต้องถือประจำทำประจำหายใจเข้าพลังที่ดีเข้ามาหายใจออกยังไม่ดีออกไปจะทำกี่ครั้งก็ได้มากน้อยก็ได้ทั้งนั้น But you have to do it regularly. How many times is up to you.จะป่วยก็น้อยลงหรือไม่มี You would be in good health and will have less and less illness. วิปัสสนากรรมฐานนั้นให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วพยายาม
ยายละเอียดให้เห็นละเอียดที่สุดแล้วก็ขยายออกเพื่อทำให้ข้างในบริสุทธิ์ทุกอย่างอารมณ์บริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์สติดีขึ้นเร็วขึ้นให้ขยายให้ละเอียดลงหมายความว่ายังไงคะมองละเอียดเข้าไปข้างในมองละเอียดเข้าไปข้างในให้เห็นว่าข้างในพลังเพิ่มขึ้นดีเพิ่มขึ้นปัญญาเพิ่มขึ้นอะไรก็ได้นึกได้เลยก็ว่าเพิ่มขึ้นทั้งหมดเพิ่มเข้าไปในสัญญาจิตสัญญาขันธ์ด้วยจิตเพิ่มเข้าไปสิ่งไม่ดีก็ออกไปที่ฝึกชีโกงอย่างนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อหรือว่าฝึกวิปัสสนาอันนี้เดิมมันเป็นของชีโกงแต่เรามาทำวิปัสสนาได้ You can apply the Qigong practice to Vipassana. You do that by keep collecting more positive things in your mind, in your sanya, reconditioning your sanya. By telling yourself, that I am better, I can remember better, I am kinder, less angry, anything that you want to condition yourself, good things. Breathing in, I'm lucky, I'm smart, my brain works well, I have good memory, I have less attachment. It's kind of like applying Qigong technique to Vipassana practice. And you can keep noticing deeper and deeper into yourself. ให้ละเอียดขึ้นละเอียดลงค่ะใช่ทำลงไปในจิตออกมาข้างนอกให้กว้างขึ้นใหญ่จากข้างในก็ลงมาในจิตไปเก็บไว้ในจิตพลังที่ดีเก็บไว้ในจิตลงลึกขึ้นไปลึกเข้าไปเหรอคะลึกเข้าไปเท่าที่เรานึกได้แล้วให้เอาพลังที่ดีๆทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้ในจิตเก็บไว้ในจิตแล้วอะไรมันกว้างออกไปเวลาออกมาใช้ข้างนอกเอาดีๆมาใช้ทั้งหมดให้ออกไปกว้างออกไปสิ่งที่ดีอะไรก็ตามที่ดีมันออกไปSo this is like you're charging yourself, charging your battery, charging your body and mind battery, turn it into a battery for good power. You can, whatever desirable, positive that you want to cultivate, you can tell yourself that you are keeping this in your mind and going in deeper and deeper, going into more refined, charge the mind with the quality that you want. It can be, wisdom, intelligence, kindness, and then when you use it, you can bring it out and share it or let it impact the world wider and wider, as far-reaching as possible.เมื่อเราฝึกประจำมันเกิดความรู้สึกเคยชินก็มันเองแต่นึกหายใจเข้าว่าสิ่งดีเข้ามาหายใจออกสิ่งไม่ดีออกไป If you practice often, it will become a habit. Breathing in, thinking all the good things, the positive things in the world, coming in to store in your citta, and then as you breathe out, thinking that all the negativities in the body and mind leaves you. แล้วหายใจเข้าเอาสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเก็บไว้ในจิตเพื่อได้ลึกลงไปในภวังค์จิตไม่ได้เข้าไปว่าเก็บไว้ที่ดีๆทั้งหมดแล้วต้องบอกให้เขาว่าอะไรดีอะไรแบบอะไรมีอะไรบ้างหรือว่าบอกรวมๆได้ในรวมมันดีสิ่งที่ดีทั้งหมดอะไรก็ตามที่นึกได้ก็นึกไปนึกไม่ได้ก็นึกแค่ว่าให้สิ่งที่ดีเข้ามาอยู่ในจิตเราเต็ม
สิ่งไม่ดีออกไปให้นึกอย่างนึกรวมแต่ถ้านึกสิ่งที่ดีเป็นชิ้นเป็นอันอะไรก็ได้ลอยเข้ามาอยู่ในจิตเข้ามาอยู่ในจิตสิ่งไม่ดีออกไป So you can think like a blanket, generic thought, like may all the positive things in the world, or positive quality in the world come into my body and mind and store it in the citta, keeping it deeper and deeper. And then or you can think about specific quality that you want to focus on. Like, and store that as well.มีอะไรจะถามก็ถามได้คุยกันเพื่อได้แก้ไขการกัดก้องในจิตหรือสงสัยอะไรก็คุยให้มันหมดไปไม่ให้มันกังวลเลย So if you have anything you'd like to ask, any clarification, any question, any sharing, just bring them on so that you won't have any lingering doubt, any hesitation in your mind. พี่พัดช่วยหน่อยนะคะ Alan, want to answer? So, when I've heard one Four's instructions about breathing out and letting out all the negativity, I have this like lingering concern in the back of my mind that somehow I'm going to pollute somebody else with the negativity. So how can I think of a way that it's more, I guess, easier or comfortable, or can one Four really explain? I'm not sure how to pose the question, but. Are you worried it's harmful? Yeah, I don't want to harm anybody, I know, so. What do you mean when you're breathing out, you pull? Because he said breathe out, Yeah. let all the negativity Oh. flow out of your body, so I don't want that negativity to go to anybody else. Oh no, no. You're worried about the It's toxic waste. recycle. หลวงพ่อเขาตลกมากเลยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าคือตอนที่หลวงพ่อบอกว่าให้หายใจออกเนี่ยให้เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปเนี่ยครับเขาบอกว่าเขากลัวว่าคือเวลาเขาหายใจออกแล้วสิ่งที่ไม่ดีออกไปเนี่ยมันจะไปเข้าที่คนอื่นเขาบอกเขาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว nothing to do with that ถ้าอย่างนั้นคนไหนป่วยแต่คนมันป่วยกันหมด มันออกไม่ได้ อยู่คนไหนคนนั้น Yeah, is individual thing. Not you cannot transfer like your breathing go to somebody else breathing. No, won't do that. It's not like spreading negative matter No, or something. No. Okay. So, Longpor, I have had the experience of harming others through the release of my negative energy and my negative experience, like seriously harming others. And so I want to ask deeper about Alan's question about how to make sure that as we're releasing negativity, that the energetic valence doesn't unintentionally attach to the places where others share our same kilesas, our same woundedness. เขาบอกว่าเขามีเหมือนกับว่าประสบการณ์ที่ว่าเวลาเขาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปเนี่ยมันเหมือนกับเคยบางคนน่ะได้รับสิ่งที่เขาปล่อยออกไปอย่างเงี้ยครับแล้วทำให้เขารู้สึกว่าไม่ดีอย่างเงี้ย มาได้เจตนาเป็นได้ เหมือนคนใช้ของเวทมนต์ ใช่ ถ้าเจตนาคนไหนก็คนนั้นไม่ใช่ประแล้วถูกหมดทุกคนอย่างนั้น He said it depends on the intention. If we have the intention toward that person, like somebody do the black magic, they did to particular person. Then when we send out the negativity to that person could be harmed. But in general, it will not have that kind of effect.
จารย์ผู้มีพลังจิตสูงมีเยอะมากเหมือนกันเอาสิ่งพลังที่ดีใส่ให้เขา or he said there are some masters have a very high mind power and they can put in the positive thing into people also อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดสมมติคนที่มีพลังจิตสูงส่งความไม่ดีก็ได้ใช่ไหม ก็ได้ แต่ว่าคนผู้ส่งไม่ดีพลังไม่ดีมันปรุงออกมาก็ตัวเองก็ไม่ดีบอกไม่ดีออกไปมันต้องออกจากจิตมันต้องสร้างจิตก่อนว่าไม่ดีสร้างไม่ดีก่อน สร้างไม่ดีก่อนมันก็เลยตัวเองจะไม่ดีด้วยไงครับ ใช่ไม่ดี คือหมายว่าถ้าเกิดจะส่งความไม่ดีให้คนอื่น ที่ว่าให้แผ่เมตตาจิตประจำเพื่อให้เมตตาจิตออกไปแต่เมตตาจิตมันเพิ่มขึ้นมาOr he said it's better to send the metta out because when we send the metta out from the heart you know it will increase our ability to be stronger but if we send the negativity out from the citta to people you know it's our proliferation that build up inside ourselves and when we send out we ourselves is also not good Look confused. So Maybe you could give an example so he has something to track. yeah, so perhaps a better example, and maybe a simple one. So and maybe this is an issue for people that I have complicated emotional connections with. So my mother or my husband, where because we have a close tie and because my relationship with them is complicated, when I've had the experience of releasing negativity, they have felt that release and have been, I mean, not harmed is a strong word, but have been hurt by that energetic release, even though there was no conscious intention to harm them. That was a lot. I got you ว่าจะเขาบอกอย่างนี้ครับคือเหมือนกับว่าคนใกล้ชิดของเขาอย่างสมมติแม่เขาหรือว่าคู่ครองของเขาเนี่ยครับเพราะคือว่าเวลาเขามีอารมณ์ที่เหมือนกับเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีหรือว่ามีความสิ่งจิตใจที่ไม่ดีแล้วมันส่งไปเนี่ยเหมือนกับเขาได้รับผลคนแม่เขาหรือคนที่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยได้รับผลตัวนั้นด้วยเนี่ยEmotional release, can you clarify that, please? So, in a Qigong-like exercise of releasing negativity out and into the ground, of releasing the negative energies. คือเขาไม่ได้โกรธเขาไม่ได้แต่ว่าเขาก็ฝึกของเขาครับ คือเขาบอกว่าเหมือนกับเขาเหมือนกับฝึกว่ามันปล่อยเอาลงไปในดินไปในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตามที่เข้าใจดีกว่า ตามไม่พี่ได้แล้วที่เหลือ ใช่คืออย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขามันแต่ว่าคือเราไม่เข้าใจว่ามันจะไปเป็นผลกับแม่เขาได้ยังไงเนี่ย ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นคืออย่างนี้ค่ะหลวงพ่อเขาบอกว่าเขาฝึกชีโกงแล้วก็ปล่อยไอ้สิ่งที่ไม่ดีลงไปในดินใช่ไหมคะแต่ว่าปรากฏว่าแม่เขากับแฟนเขาอะรู้สึกไงแบบเหมือนกับกระทบอะแล้วรู้สึกในทางที่ไม่ค่อยจะดีนะคะถ้าไม่แอมก็ได้แค่นี้แหละพี่ถ้าไม่รู้ต้องถามเขาต่อ But I think when you release those you said the negativity that you release it out are they related to your mom and your No. your close one? Nothing to do with them. When you say that they felt it, did they feel a release or did they feel the negative things coming out to them? They felt the negativity, and I mean, my husband tells me, "Honey, could you please leave the room while you're doing that?" I see. I got you. Okay. คือเขาบอกอย่างนี้คือว่าสมมติเวลาเขาปล่อยแบบประมาณว่าปล่อยความของเสียออกมาว่างั้นเถอะเขาบอกว่าแฟนเขาก็บอกว่าคุณไปทำที่ห้องอื่นได้ไหมคืออย่ามาทำอยู่ที่ตรงนี้คือเหมือนกับเขารู้สึกอะไร
ก็กลัวว่าของเสียจะออกไปหาเขา อ๋อหลวงพ่อ said he may afraid that the bad thing will go to him would it be possible Well, it does. Or does it just แต่ perceive เขา it? he experienced it Yes. แล้วเขาบอกว่าแฟนเขาก็ได้รับประสบเหมือนกับได้รับผลของมันด้วยอย่างเงี้ย เขารู้สึก คือเมื่อปล่อยออกไปเนี่ยถ้าจิตใครรับว่านี่ไม่ดีมาแล้วไม่ดีมาแล้วก็มันรับอันนั้น โอ้อ๋อ ถ้าไม่รับก็ผ่านไป Oh, he said, if the person who is close to you when you do that, and if that person feel that, oh, the negative coming out is some bad thing coming to me, then that person gonna receive it. But if that person doesn't think that like that, just let it go. It will not go to that person. But that person perceive and bring it into themselves. Something like that. What he ถ้า said. จะให้ปลอดภัยทั้งหมดแล้วก็สิ่งไม่ดีออกไปในอากาศหาที่สุดไม่ได้ไปเลย ไปไหนก็ได้แต่ให้ผ่านไปเลย อ๋อ ไปพ้นไปเลย He said, if you want to do for the safe zone, it's like when you want to release all the negativity out, go to the atmosphere or somewhere that you think that nobody around, and all send it out, send to the universe or send to anywhere that you think it's not gonna affect anybody. ดีกว่าลงในดิน ถ้าลงในดินเราให้วังว่าลงไปตรงไหนใครไปยืนตรงนั้นตรงนั้นก็ไม่ดี Yeah, he said maybe it's better to send it to the ground, to the earth, because he said maybe if you think like that, then when people walk on that area might feel some negativity. แต่หลวงพ่อบอกว่ามันส่งให้กันไม่ได้นี่ครับ ไม่ใช่ การปลุกเสกเวทมนต์ก็ใช้มาเยอะฉันจ้างคนเขมรทำคนไทย ก็โดนของนั้นเหมือนกัน ก็โดนมามากแล้ว เราแก้ให้ก็เยอะ ถูกเหมือนกันเวทมนต์นี่ แต่มันไปหาอะไรไปดูก็ได้ And he said there's some people who practice black magic still can do that to send it to somebody. So เวลาปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ก็ทุกองค์แห่งลงมาในของขลังนั่นแหละเหมือนกันหมด เพื่อสิ่งนั้นเป็นพลัง พลังจิตออกจากผู้ปลุกเสกเข้าไปอยู่ในของวัตถุ Yeah. When he blessed the objects of the amulet and things like that, he also had to send the power from him into those amulets. Yeah. เมื่อเราเสกรับประกันไว้ที่สุราษฎร์รุ่นประกัน Mm. เมื่อเราเอาของนี้มาเสกว่า ทุกสิ่งทำลายไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำให้เสียหายไม่ได้เสกลงไปยิงไม่ได้ควันไม่ได้ทุกอย่างเสกลงไปหลายครั้ง แล้วก็ป้องกันว่าอยู่กับที่นี้ไม่ไปไหนอยู่ในนี้ในที่เราเสกนี้ไม่ไปถ้าเสกคนก็ใส่คนไปเลยแล้วก็เห็นผล แต่ของดีๆหมดนะไอ้ของเสียไม่ใช้ถึงไม่พอใจใครก็ไม่ไปยุ่งกับเขาเอาของเสียไปใส่เขาแต่ของดีใส่ได้ He said, for example, when he blessed his amulet, like a special amulet that he blessed, that if we not people who use those amulets will not be injured in any way with guns or with any bad means, we protect them all. So he sent a lot of, his power into them, and he said it's guaranteed that those amulets will help protect them, the people who use it, and but it's kind of like different than what your aspect like at the beginning, because Umar said when you breathe out the negativity, it will not go to anyone. But now he said, probably with some spiritual practice, people they can do that. But in general, maybe not. But in Jeff's case, he's just doing the exercise, and he's saying it affects his husband or his mother, and even if his mother's far away, right? Yeah. Oh. Yeah, that's what he's concerned about. เขาบอกว่า So he's not trying to send it, right? Yeah, and your mother is far away, and then she still. How did she get that effect? Like for example, how did she feel? How did you know that it's from your sending out or releasing out, and she got it? How did Because she'll call me and complain. Wow, really? Wow. Wow, your mother is special. She's special. เขาบอกว่า He started. เขาบอกว่าคือบอกว่า
การที่เขาบอกว่าแม่เขาก็ได้รับผลไปด้วยเวลาเขาปล่อยเขาเหมือนกับปล่อยไอ้สิ่งที่ไม่ดีของเขาออกไปเนี่ยเขาบอกว่าแม่เขาอยู่คนละที่อ่ะแม่เขาโทรมาบอกเขาบอกว่าทำไมทำอย่างนี้คือแบบว่าได้รับผลนะทำไมอย่างนั้นครับเราทู่ปล่อยจะปล่อยไปไหนเพื่ออะไรต้องกำกับเอาไว้ปล่อยให้มันไปพ้นไปเรื่อยอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ในดินคนมาย่างตรงนั้นก็โดนแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจปล่อยไปให้แม่เขาครับแต่ทำไมแม่ไม่ใช่ก็รับได้ก็นึกอะไรก็รับได้ไม่ใช่เราให้แม่แต่แม่เป็นผู้เขารับได้เองเขาแสดงว่าแม่เขาก็เก่งรับได้แม่เขาก็มีหลวงพ่อ said maybe your mother have some kind of like special something also that's why she received it even though you didn't send it to her you didn't send it but she knew something like that ก็คงรู้ว่าของใครด้วยของลูกหรือของใคร and she knew that it's from her son or from somebody else so it means that your mother has special gift or something แต่ทุกคนไม่จะรู้ทุกเมื่อบางขณะที่จิตเป็นสมาธิที่มันสงบนิ่งอยู่มันรับได้พอจิตฟุ้งซ่านรำคาญมันก็รับไม่ได้He said sometimes people don't receive them at all the time sometimes when they have the quiet mind or they're in the samadhi kind of tranquility mind they might receive it but if they're busy with something else maybe they don't know And he said also that the person who's sending the negativity out can direct it to wherever they want. So if you want to avoid harming people, you can be specific or be a little creative about where you're sending it to. But he mentioned that not to send any negativity to anyone. If you backfire to ourselves. I don't think he's doing that. Yeah. Jeff, if I can offer in that Panchakarma, or not Panchakarma, but Panchamama tradition down in Peru, they give the negativity to the earth, the dark Mother Earth, who actually thrives on purifying that. So it's like she wants it. So you can give it into that and with that intention that it really does get purified into that. Plants also like it. So then maybe that, but just some kind, so that if you're really consciously doing that and see if it helps. And that's what I learned from the Chinese, also from the Chinese Qigong, that what I know of is that when we send to the ground and it will recycle into the ground, to the energy will recycle to the plant, to everything, and regrow things, something like that. So I think it's different kind of techniques. There's also, spray around the edge. Spray. Maybe you just visualize the little things cleaning it all up. I bet you can do it. You're very skillful. พี่แพทย์แค่แปลให้หลวงพ่อฟังหน่อยว่าเขาพูดอะไรกัน ครับคือเขาบอกว่าเหมือนกับที่เมื่อกี้เขาบอกว่าคือเขาฝึกเหมือนกับทางของประเทศเปรูครับเขาก็จะมีเทคนิคในการว่าส่งพลังที่ไม่ดีเนี่ย send to the dark to the mother of the earth, of the earth that she takes that negativity and makes life from it. ส่งเขาไปที่พระแม่ธรณีอย่างเงี้ย Mother Earth ก็คือพระแม่ธรณีส่งไปที่พระแม่ธรณีพระแม่ธรณีก็จะรับไว้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นพลังที่ดีขึ้นมาช่วยคนอะไรเงี้ยได้ครับเขามาทำกันเยอะอย่างใช่ก็เหมือนของผู้คนจีนเหมือนกันที่ผมเคยรู้มาก็คือว่าเขาบอกส่งลงไปที่โลกเนี่ยส่งไปที่พื้นที่พระสุธาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีการเหมือนกับรีไซเคิลอย่างเงี้ยครับเปลี่ยน energy เปลี่ยนพลังงานไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกลับขึ้นมาหล่อเลี้ยงเป็นดินเป็นพืชเป็นอะไรต่างๆขึ้นมาก็เหมือนปลุกเสกของขลังประเทศไทยครับทุกวัดทุกแห่งที่เขาเสกเอาพลังที่ดีใส่ลงในวัตถุมงคลครับในวัตถุครับเหมือนกันเลยครับ he says the same idea like with all the temples in Thailand when monks chant to bless the sacred objects so they chant and send the good energy in there บางครั้งเอามนต์พระหลายรูปไปเสกในที่เดียวหลายรูปเลยมนต์ sometimes they have many monks together and then each one have their own power and then they bless the pile of object at the same time แล้วคนพาไปใช้ปลอดภัยบ้างเห็นอภินิหารบ้างมันมีผลถ้าไม่มีก็เลิกไปนานแล้ว
And when people they bring to use, they experience miracles, a lot of different miracles, and a lot of good things that happen to them. That's why in Thailand we always see those Buddhist amulets, because he said if it cannot be used, then it would be long gone. People would not, yeah. ที่ก็ปลุกเสกคือปลุกพานใส่พลังจิตเข้าในวัตถุทั้งนั้นเรียกว่าปลุกเสก The word Reprogramming is like a chanting to almost like make that things alive, like with powerful things in there. Yes. ของเราอยู่ที่เขาลาวอะเสกลูกแก้ว ให้ป้องกันให้ทำลายสิ่งไม่ดีในคนออกแล้วลูกแก้วใส่ในขวดน้ำให้เขาใส่ในน้ำแล้วก็เติมน้ำได้เรื่อยเป็นทำอยู่ทุกวัน Like in Wat Kaulao, he said he blessing the marble balls, those little marble balls that, and blessing in there, and then they put in the water, and then when people drink the water from with that marble balls in there, it will help purify them, clear all the negativity also from them. And when the water finish, they can just pour some more water in, so it can be filled. นี่ปลุกเสกของแต่ก็นิยมเสกเอาคาถาเวทมนต์และพลังที่ก็ทำชำนาญแล้วไปใส่วัตถุเสกลงในวัตถุเช่นสมเด็จโตเสกของเอาไว้แล้วคนนิยมมากท่านเอาอย่างนี้เวลาทำการว่าทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้สมาธิอยู่นี้ทำแล้วพอมั่นคงแล้วปล่อยเข้าไปในของที่ปลุกเสกนั้นแกชำนาญอย่างนั้นบางองค์ก็แบบหนึ่งไม่เหมือนกัน Yeah, Samdetto is one of the people believe to be one of the best amulet what he did before, but he passed away long time ago. When he chant or he bless the things, like he put all the power in there and then bless into his amulets, and now each small one cost millions of baht. แพงเป็นล้านๆเลยใช่ไหมครับ Many millions of baht, just one amulet. วันยาคัง Yeah. คือโตแล้วทีนี้พัทลุงเขาอ้อปลุกเสกกันมายาวนานเดี๋ยวนี้ยังเสกแต่เห็นผลยิงไม่เข้าไม่แทงไม่เข้าฆ่าไม่ตาย Yeah, and another temple is called Pathalung, Khao O in Pathalung province also. They also have their own way of blessing the amulet, and then people, when they cannot shoot them and things like that, it's protect from any kind of harm. I've seen in the times I've had the privilege of meeting with Reprogramming, I've seen two great powers that he regularly manifests. And the first is he lifts us all up so that we can more easily experience our better nature, or have experiences in Patibat that he shows us what's possible, so we can have peak experiences and have insights into what is possible in the next stage of our practice that's ordinarily not possible. And the second power I've seen with Reprogramming is he also brings up our kilesas, so that we can see our faults, we can see our weaknesses more clearly than we can when we're at home, and correct them. And for both of those are two great treasures. Thank you. ยาวเอฟ เขาบอกว่าตั้งแต่เจอหลวงพ่อจำเนียนมาเขารู้สึกว่าหลวงพ่อจำเนียนเนี่ยใช้พลังสองอย่างนี้ได้ดีมากอย่างแรกก็คือพลังที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับอารมณ์ธรรมเกิดขึ้นมากกว่าเดิมyou have to help me นะพี่อารมณ์ธรรมเกิดขึ้นมากกว่าเดิมทำให้เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้าไปได้ลึกไปได้ไกลกว่าที่จะเป็นไปได้ด้วยตัวเองแล้วทำให้ได้เกิดสภาวะธรรมได้ง่ายขึ้นหนึ่งอันที่สองคือหลวงพ่อก็
ดึงพวกกิเลสของเราออกมาได้เก่งมากเหมือนกันทำให้กิเลสเนี่ยมันออกมาให้เราเห็นว่าอ๋อเรายังมีไอ้ตัวนี้อยู่นะ เราจะได้จัดการกับมันได้ อันนี้เนี่ยเป็นบารมีเป็นความสามารถพิเศษที่แบบว่าเขาซาบซึ้งใจแล้วก็ทึ่งอย่างมากเลยค่ะ ก็คนอื่นก็รับรู้ได้เหมือนกัน คนอื่น คนอื่นใครๆก็รับรู้ได้เหมือนกันจะไปปลุกเสกที่ไหนไปทำที่ไหนก็รับรู้ได้ so yeah other people could also feel this power you were talking about where หลวงพ่อจำเนียน went to do the blessing in many places many people also felt that ตอนอยู่สุราษฎร์รุ่นประกันเพราะมันฆ่ากันมากประกันว่าถ้าใครเหรียญเราอันนี้ หรือสายผูกมือนี้ไปไว้กับตัวไม่ถูกฆ่าตายแต่10 ปีเราประกันไม่ได้จ่ายเงินไม่มีใครตายเดี๋ยวนี้ยังหากันอยู่เรื่อยที่เราให้ไว้ก่อนแต่เราไม่ทำเพิ่มให้เพราะมันจบเรื่องนั้นไปแล้วถ้าทำเพิ่มให้ไอ้คนชั่วมันจะพาไปทำชั่วได้มาก Okay. Long Pa said during when he was in the Suratani, during those 10 years, he blessed one type of amulet, and he said during the fighting, if people use the amulets that he blessed, he guaranteed them that will not be killed if they have this amulet. And in those 10 years, and he said after that, nobody get killed. He didn't hear anything about that. and he didn't have to pay the money He didn't have to pay the money for his guarantee, And he said, but that type of amulet, he said he will not do it again. Because if he keeps producing those, then the bad people might want to get their hand into it and use it to do something bad. Yeah. ประกันไว้10 ปีเฉพาะที่เราให้กลัวของปลอมฉันน่ะทำเป็นสายมือเคยทำปลอมก็ได้อ้างว่าของเราถ้าทำปลอมแล้วเราเสียทีนี้ต้องประกันไว้ที่คนที่เขาเอาไปไม่ใช่ไปแจกคนอื่น จดไว้เหรอคะว่าใครเอาไปบ้างจดไว้เหรอคะว่าใครเอาไปบ้าง ไม่ต้องแต่เขารู้ว่าเราให้เขาเราไม่ต้องจด แล้วคนสมัยนี้เขาทำปลอมมาเยอะแล้วจะทราบได้ยังไงครับว่าเป็นจริงหรือเป็นปลอม ต้องทดลองก่อนทดลองมาอะไรก็ได้ มันจะมีผลให้รู้ว่าจริงหรือไม่จริงทดลอง Yeah, but right now he said that in the amulets market, there are so many fake, amulets or fake things from good nuns, From his also, he said he has to be careful when, if people fake his thing, So something like this, you have to be careful. So he cannot guarantee from the fake one, but the people who directly receive from him, those are the ones that guarantee to be real, So. ที่ประกันไว้10 ปีเรากลัวของปลอมเพราะมันเป็นวัตถุปลอมกันได้ อ๋อหลวงพ่อประกันไว้แค่10 ปีก็คือหลังจาก10 ปีก็ไม่ได้แล้ว Yeah, those amulets that he guaranteed for those 10 years. He said after that 10 years finish, he don't guarantee anything. There's an expiration I think Jeff has a clarification. One question. I'm done. I have spent many past lifetimes as a practitioner of black magic. As a practitioner of black magic. Oh, wow. And so in this lifetime, I am deeply afraid. God, jeez, Mr. Carr. I'm very afraid of remembering those lifetimes and unintentionally using those skills in this lifetime. And I believe, and it may be delusion, but I believe that those skills have come out unintentionally many times in this life.
And I would like your advice about how to practice with this so that that my fear of my past life is no longer an obstruction to the goodness that I wish to cultivate in this lifetime. คือเขาบอกว่าเขารู้ว่าชาติก่อนน่ะหลายชาติเลยที่เขาเป็นหมอคุณใสยแบบทำ black magic เนี่ยค่ะทำของไม่ดีใส่คนเขาก็เลยเขากลัวมากเลยเขาไม่อยากเข้าไปดูไอ้ชาติเหล่านั้นที่เขาทำพวกนั้นมาแต่ว่ามันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยคือชาตินี้คือบางทีเนี่ยเขากลัวมากคือว่าเขาไม่ตั้งใจจะทำแต่มันเผลอไปมันหลุดไปทำลายคนอื่นเขาก็เลยทำให้กลัวมากแต่ว่าเขาก็รู้ว่ามันทำให้ไม่สามารถที่จะใช้พลังตัวเองได้เต็มที่คือเขาก็เลยจะขอถามหลวงพ่อว่าทำยังไงเพื่อที่จะได้ไม่ให้ชาติเก่าก่อนเนี่ยมาทำให้เขาไม่สามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้เต็มที่ที่จะสร้างประโยชน์ให้ในชาตินี้เราต้องทำใหม่ทำจิตเราเหมือนเดิมทำใหม่ว่าสิ่งไม่ดีออกให้หมดสิ่งไม่ดีให้เพิ่มขึ้นต้องทำใหม่บางทีทำไม่ดีบ้างดีบ้างคนนี้เราไม่ชอบทำไม่ดีใส่คนนี้ชอบเอาของดีใส่มันก็มีสองอย่างทีนี้เอาใหม่ทำแต่ดีไม่ดีไม่ทำเพื่อล้างของเขาให้หมดเพื่อล้างของไม่ดีของเขาออกให้เขาทำบอกตัวเองว่าทำแต่ดีไม่ดีให้ออกกันหมดบอกเหมือนที่กลมเหมือนที่หลวงพ่อเมื่อกี้สอนหายใจเข้าออกเหมือนกันแล้วอธิษฐานจิตจะช่วยได้ไหมอธิษฐานจิตจนชำนาญก็ไม่ได้ผลทั้งหมดแต่ยังไม่ชำนาญก็ไม่ค่อยได้ผลไม่ค่อยได้ผลค่ะso Lung Po said you should do the practice that you did, releasing negativity, just changing it to like breathing in, changing your own condition to only share good things with people and releasing any, pattern to share bad things with people. And then if you keep doing that, it will help you purify.Reset the new habit. And the interpreter asked whether adhitthana could help. And Lung Po said, adhitthana if you... เดี๋ยวไปฉี่ก่อนเรามาฉี่ก่อนกินน้ำมันไม่ยอมเดี๋ยวให้เขาได้ยืนนั่งเขานั่งมานานแล้วค่ะโอเค everyone stand up so adhitthana could help if you have the skill in adhitthana you kind of have to it's a skill that you need to develop as well but the interpreter has a suggestion that when you call read adhitthana you can writing on piggyback on the skill what did he say about that? It's a skill as well. You have to develop the skill. If you don't have the skill, it might not work as effectively. There's other methods that you're more familiar with. Here's an opportunity to share. When Lung Po does his chant, the very first part of the chant that he do, call and response, it's actually calling people to make adhitthana to let go of any negativity. So that may be a good time if you want to piggyback on this skill. Like it goes something like, I'm asking to remove any negative patterns that I had, any attachment, it's kind of go on a little while. Is it in your book? No. It's the beginning, that chants, the whole thing is about 40 minutes and there's a series of it. But the very beginning, before you start chanting, you do call and response. Is this the me rip one? Is this the me rip one? Me rip. Me rip? No, that was the end of it. ตามได้สบายว่าไปเรื่อยเราจะนั่งสบาย
ค่ะ ว่าไปแล้ว ว่าไปเลย จ้ะ แอมจำไม่ได้คือไม่ค่ะแอมบอกเขาบอกว่าอธิบายแปลให้เขาฟังว่า เวลาหลวงพ่อสวดยันเก้าหลวงพ่อช่วยให้คนถอนอธิษฐานจิต ซึ่งเวลาสวดจริงๆไม่ได้แปลเขาก็ไม่รู้แอบนั่งเลยยังไม่ได้ว่านั่งเลยเขานั่งกันหรือว่า ส่วนเดือน9นี้เอาสิ่งไม่ดีออก และปลุกธาตุขึ้นมาใหม่ สิทธิปัทวีพาราเตจาอิทธาธาตุดินของพระเจ้ามีกำลังมีเดชมีฤทธิ์ ค่ะ ให้ก็ปลุกขึ้นมา ค่ะ สิทธิอาโปพาราเตจาอิทธาธาตุน้ำของข้าพเจ้ามีกำลังมีเดชมีฤทธิ์มีช่วยคนได้มาก อืม สร้างพลัง ค่ะ เดชฤทธิ์ So the chant that we were talking about, called nine blessings, Yangao, the beginning of it is to help people release negativity, and then you put in a lot of good things into it, from recollecting the Buddha power, many Buddha's parami, lots of stuff, and then at the end it ended with blessing the elements in us. And that's the mirik. That last part of the chant is in the book, which under the Bodhi tree book that Ranabot brought. I have it if you want. Yeah. But the beginning of it is the releasing of negativity, which had never been translated. It's by mom. คือเวทมนต์ทุกอย่างสร้างพลังขึ้นมาป้องกันสร้างพลังขึ้นมาแผ่เมตตาแล้วแต่เขาใช้ทางไหนถ้าเมตตาแผ่เมตตาออกไปในวัตถุนั้น ค่ะ เวทมนต์ทุกอย่างสร้างพลังขึ้นมา สร้างขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไป ในวัตถุ ในวัตถุ หรือว่าใส่เข้าไปในคนหรือว่า มี ใน คน อะไรก็ ใน แล้ว วั แต่ ตถุก็ได้หมด ค่ะพวกนั้นมันก็เป็นสังขารนะคะหลวงพ่อ นะ ถ้าพวกนั้นก็ใช้สังขารท เหมือนกันแต่ว่าพลังจิตก็เรียกตัวนึง ำค่ะ เรียกพลังจิต so all the magic magic good magic black magic building power and intention and then put that somewhere people human objects ต้องลองใช้พลังเมตตาประจำทั้งแผ่ไปด้วยคาถาเวทมนต์บ้างด้วยจิตช่างบ้างซึ่งทำให้คนร่มเย็นเป็นสุขทำให้คนสบาย so I use my power to send out metta for people to be well that's make them happy make them at ease ทำให้เจริญพลังออกไว้ให้เป็นมีความเจริญ and the power just kind of send out without any restriction and it helped people also do better like in everything that they do เจริญนี่เป็นคำที่แปลยากเจริญแปล เจ ว่า ริญรุ่งเรือง progress, develop. เอาอย่างนี้ว่าควบคู่ดีกว่า ค่ะ เจริญรุ่งเรืองประเทศไหนที่เจริญรุ่งเรือง อ๋อค่ะ หมู่บ้านไหนเจริญรุ่งเรือง ค่ะค่ะ เจริญรุ่งเรืองเดี๋ยว เจ มั ริ น ญ คว รุ่ บ งเรือง คู่ prosper developed all good things happen like country that is prospering country หรือเรียกว่าประเทศที่เจริญแล้ว ค่ะ กับประเทศที่ยังไม่มีความเจริญ so developed country versus underdeveloped country อ่ะแปลเข้าใจแล้วค่ะทีนี้หลวงพ่อพี่มันคุยต่อค่ะหลวงพ่อเรื่องนี้น่าสนใจ เรียกว่าป่าเจริญหรือป่าเถื่อนก็เรียกกันสองแบบ อ๋อค่ะ ถ้าทะเลาะกันมากเลยป่าเถื่อนถ้าดีกันมากแล้วกันมากเรียกว่าเจริญ like ให้ช่วยกันมากเจริญ ค่ะ so ทำลายกันมากป่าเถื่อน prosperity is also required cooperation, helping each other so people are prosper in that kind of society. Society that destroys each other, that is like backward. ค่ะหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อเสกก็คือใส่เมตตาเข้าไปแล้วก็ ใส่เข้าไป อันนั้นก็คือเสกเหมือนกันนะคะ คำว่าเสกอันเดียวกันก็คือใส่ลงไป อ๋อใส่ลงไป มีบทไหนก็ใส่ลงไปถ้าที่เขาจำนาญ งั้นชี้กงก็เสกเหมือนกัน เหมือนกัน Mm.
พลังจิตเหมือนกัน So the power of the mind แต่ can เรียกคนละอย่าง had many names, like the Qigong practice. It's the same thing as doing the blessing the amulet, but you just kind of blessing yourself, like putting it in yourself, versus putting it somewhere outside yourself. แต่เมืองไทยนิยมว่าปลุกเสกปลุกขึ้นมาให้ตื่นเสกสั่งให้เจริญปลุกเสกให้เจริญให้ So in Thai we use the word ปลุกเสก ปลุก it's kind of like awaken. Sek is like command it to be well, command it to be prosperous. บรันด้าเขาถามว่าคือแอมบอกเขาว่าเวลาหลวงพ่อเสกสวดยันเก้าเนี่ยอันต้นเลยนะคะหลวงพ่อบอกให้เขาสอนถอนสิ่งที่ไม่ดีถอนสิ่งไม่ดีออกก่อนเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ทราบว่าคือเขาฟังหลวงพ่อสวดมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรเขาถามว่าแปลให้หน่อยได้ไหมแอมก็จำไม่ได้ค่ะหลวงพ่อคือนะถอนโมถอนพุทถอนตาถอนยะถอนแต่นะโมพุทธายะนะกรอนโมกรอนพุทกรอนตากรอนยะกรอนที่ทำก่อนที่เราถอนไม้ออกมันกลายทำให้กรอนก่อนกรอนถอนด้วยนะโมพุทธายะมีอาจารย์พระเจ้าพระองค์ค่ะอ๋อนะโมพุทธายะ so this is in response to Brenda's questions at the beginning of the 9 blessing chants นะSo he called the power of the Buddha Namo Puttaya. Not thon is like removing, not thon. So it's like breaking down the mantra, recalling the power of the Buddha to release. Not thon is like you like uprooted something. More thon is like uprooted again. Not thon. โมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนนะคลอนโมคลอน it's like the next one is like you shake it so that the roots can be uprooted like you are trying to uproot a tree ถอนด้วยนะโมพุทธายะถอนด้วยนะโมพุทธายะ you call the power of the 5 Buddhas นะโมพุทธายะ to uproot the negativitiesก็เรียกพระเจ้า5พระองค์ So that mantra Namo Puttaya refer to 5 Buddhas in this kappa. So it's through the power of 5 Buddhas, you're shaking, uprooting the negativities. คนที่หลวงพ่อช่วยถอนให้เขาลดไปจำนวนมากเขาก็นิยมให้หลวงพ่อช่วยเราสิ่งไม่ดีที่ในตัวเขาพอถอนมันออกหมดนิสัยก็ถอนได้ไหมหลวงพ่อนิสัยแล้วถ้าเขาจะอธิษฐานจิตตอนนั้นว่าถอนว่า ได้ไหมคะคนราคะมากความรักให้ถอนด้วยอสุภกรรมฐานแต่อย่างของที่หลวงพ่อบอกเขาให้ทำเอาสิ่งไม่ดีหายใจเข้าสิ่งที่ดีเข้ามาใช่ไหมคะใช่นั่นคือสร้างธาตุก้อนไหนมาแต่ของเขาหลวงพ่อบอกค่ะหายใจเข้าพลังที่ดีเข้ามาเต็มค่ะแล้วหายใจออกสิ่งไม่ดีออกไปคือใช้พลังจิตมันก็ใช้พลังจิตแล้วถ้าเกิดว่าที่เขาอยากจะถอนสิ่งที่เคยทำมาที่เป็นใช้มนต์คาถาที่ไม่ดีเงี้ยค่ะเขาถอนตอนที่หลวงพ่อสอนได้ไหมตอนที่หลวงพ่อสวดถอนได้ไหมนะถอนโมถอนพุทถอนตาถอนยะถอนนะกรอนโมกรอนพุทกรตากรถอนด้วยนะโมพุทธายะอะไรก็ตามถอนได้ทุกอย่างถอนได้ทุกอย่างนะโมพุทธายะถอนได้ทุกอย่างถอนได้ทุกอย่าง so this chant หลวงพ่อ was able to help so many people found it's very effective and that's why it's very popular like when he goes to Malaysia this is all he does he just chants like he chants sometimes 20 times a day everywhere he goes they ask him to chant because they really believe in this power so Paul said it's really effective and the translator asked well can we ask you to help remove our kilesa and he said I told you already if you if you are like for example if you are lustful type you can use asubha kamatana to uproot that kilesa you don't need this
and then the interpreter asked, like, what about this practice that you gave Jeff? You know, can you use this? Can he use this chant to help him? And หลวงพ่อ said นะถอนโมถอนพุทถอนทาถอนถอนด้วยนะโมพุทธายะ you can uproot anything. So some Would you go slower when you say this? Not torn, โมถอน mo torn, พุทธถอนบุต like Buddha ทาถ บุ อ ต น บุตถอน good torn. ทาถอน ทาถอน ยะถอน like do but is da instead like Buddha ยะยาถอน ยะถอนยะ the last word is ยะ Excuse me, for those of us that can't spell, is it possible to maybe put this on the line? Just yes Brenda since you have it you Oh, asked okay, me thank you. you'll put it on the line. Thank you. Okay, we can help you make sure I get it correct. 'cause Okay. It's not in the book. Okay. So it's the word five syllable นะโมบุตดายะ Namo Buddhaya. yes Torn, mo torn, torn. ดา Torn, ยะ yak ถอนนะคอน Not yakon. the same word it's the same 5 word just the second part is different I'll tell you tonight Okay. don't you have to be specific now No. Yeah, okay so When you're done, get หลวงพ่อ attention ที่ก็มัด ค่ะหลวงพ่อ Not enough. ที่ก็มัดเอาไว้อะไรก็ตาม he's not done เราใช้นะโมตัสสะตัสสะนะโมของสาไตรปิยะ ค่ะ ตัสสะของราหู นะโมคือ ของสาไตรปิยะ ค่ะแปลว่าอะไรคะหลวงพ่อ สาไตรปิยะว่านะโมพระมาถึงพระพุทธเจ้า ค่ะ ครั้งแรกพระเจ้าสำเร็จสาไตรปิยะไปคว้าพระเจ้าว่านะโม อ๋อ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม อ๋ออ๋อ ที่ราหูไปถึงว่าตัสสะท่านตรัสรู้หมดแล้ว ค่ะ ที่เทวดาว่าภาควาโตท่านมีโชคที่สำเร็จแล้ว อืม พรหมวหาราหะโตท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว อืม มาว่าคนละอย่าง ค่ะ ตอนสำเร็จ เลยมารวมกัน มารวมกันใช่ไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ค่ะ มารวมกัน ค่ะ แต่ที่จริงมาคนละที่คนละ อ๋อ คน มาคนละที่ คนละคน นั่นเนี่ย คนละที่คนละคน ค่ะเสร็จ นะ แล้ว โมสาตาปิยะมานอบน้อม ค่ะ ตัสสะพระราหู ค่ะ มันจะไม่แทรกแซงใคร ค่ะ ภาควะโตเทวดาพรหมวหาราหะโตเป็นอรหันต์แล้ว ทั้งหมดรวมว่าสัมมาสัมพุทธัสสะรวมกันว่าสัตว์รู้ถูกต้วนดีแล้ว ค่ะ ค่ะ เรานำภูมานังสัมสัตตังพุทธวาจารุณาธิกาเทวตังสูงเทวนังเทวนังพุทธวาเอาสิ่งสานังเทวนับชั้นเทวดา ค่ะ ทีนี้พอของหลวงพ่อก็เลยตัดสระ ตัด ตัดสระตัด ตัดใครผูกใครมัดตัดด้วยนะโมตัสสะเรามั่นใจว่าตัดขาดไม่ว่าผูกอะไรไว้ ตัดหมด So and then the next part he used the word ตัดสระตัด mean cut ตัด cut I think don't try to say just try to understand it because he's gonna chant it and Oh, okay. just so that when he chants it We know. next time you kind of get an idea of what he's saying because you probably have heard it a zillion times but you don't have to understand like write everything down ตัดสระตัด this is it mean cut and also come from the chant นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต so ตัดสระ cut ใครผูกใครมัด whoever is pulling or attaching or binding like cutting any kind of binding ตัดด้วยนะโมตัสสะ ตัดด้วยนะโมตัสสะ whatever kind of binding you are experiencing cut it with this นะโมตัสสะ the power of the Buddha ที่ใช้กันประจำทั่วประเทศ ค่ะ พระเถระทุกองค์ที่ช่วยทุก ค่ะ เราใช้นะโมตัสสะ อ๋อ and นะโมตัสสะit's also used very much by all the seniors master in the country or the masters because นะโมตัสสะrecollect the Buddha you know นะโมตัสสะ and actually
Lord Paul was just talking about the history of Namo Tassa, and it's actually, this is the phase that we do to recollect the Buddha, but it's actually each of the words came from a different time, you know, of different people referring to the Buddha. So they brought it together to as part of this, you know, recollection of the Buddha. So Tassa, recollecting the Buddha as well as and talked about his enlightenment, as well as in Thai the word Tat means cut. จะมาใช้กันความจริงเริ่มต้นที่พระเจ้าสำเร็จพระเจ้าก็มาว่างคนละอย่างคนละอย่าง ค่ะ แล้วมาร่วมกัน แล้วมารวมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ค่ะ มารวมกัน ค่ะ เดี๋ยวนี้คนอินเดียเขายังเรียกคนที่เป็นเหมือนกับคนที่เป็นแบบกูรูจะเป็นที่เก่งๆ spiritual นะคะเขายังเรียกพระควะโตหรือพระควาเลยพระควาเขาเรียกพระควา ใช่ฟังว่าผู้มีโชค ค่ะ เรียกเป็นภาษาบาลีเดิม ค่ะ ที่เขาใช้ เราเรื่องกลับไปเรื่องตัดสาตัดแล้วยังไงต่อไหมคะ ใครผูกใครมัดตัดด้วยนะโมตัสสะ ค่ะ ตัดสิ่งที่เราผูกมัดเอาไว้ ค่ะ ด้วยคาถาแล้วก็ตัดด้วยคาถา อ๋อถ้าอันนี้เฉพาะการที่คนที่ถูกผูกไว้ด้วยคาถา ใช่ใช่ ถ้าเกิดว่าผูกอย่างอื่นถูกด้วยความยึดมั่นถือมั่นผูกแบบแม่กับลูกตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดได้ไหมคะหลวงพ่อ ก็ยังไม่เคยใช้นะ ยังไม่เคยใช้นะ ก็ไม่ใช้เลย ค่ะไม่หมายถึงว่าคือความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะสมมติว่าคนที่แบบว่าเราสัมพันธ์ไม่ดีแบบตัดแบบไม่อยากเจอแล้วพบชาติหน้าไม่เอาแล้ว มันก็มีแต่สาบานอธิษฐานเสียตามอธิษฐานสาบานมีใจอยู่ อ๋อค่ะ ชาตินี้ชาติเดียวต่อไปไม่พบกันแล้วต่อไปไม่เอากันแล้ว ค่ะ ยังใช้กันอยู่ ค่ะค่ะokay so in this cutting it's mostly refer to any magical binding mostly black magic binding and the interpreter asked like can we use other kind of binding like attachment and Long Pa said you know that's not the conventional use of this phrase and like well what about the kind of binding that we want to sever like next life I don't want to see you anymore and Long Pa said that in Thai culture we use atitana for that people use atitana like making wishes that this is the last life I don't want to see you anymore be well there's a lot of tricks อ่ะต่อค่ะหลวงพ่อตัดเสร็จแล้วค่ะจบใช่ไหมคะ เมื่อตัดแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีมันขาดหมด ค่ะอะไรก็ดี ก็ใช้กัน ผูกไว้ก็ดีมัดไว้ก็ดี ตึงไว้ก็ดี ตึงไว้ก็ดี ผูกได้สายสิญจน์ก็ดีผูกได้สามสีก็ดีผูกได้ผูกมือผีก็ได้ฉันคนตายก็ผูกสายเชือก ค่ะ เก๋ก็ดี เอาแล้วเขาเอานั้นมาทำคุณใส่ ใช่นะโมตัสสะตัสสะตัดใครผูกใครมัดตัดได้มันตัดสาตัดสาแล้วก็ตัดเลย ค่ะ มันก็ขาด so magical binding would be severed at this point of the chant ที่หลวงพ่อช่วยคนมามากก็ช่วยแบบนั้น ค่ะ เอาสิ่งไม่ดีออกไป ค่ะ ตัดออก so the way หลวงพ่อ able to help large amount of people he does this chant and it can help like hundreds and hundreds of people at once It's บา scalable งคนสิ่งไม่ดีอยู่ในตัวมานานแล้วมาหาหลวงพ่อถอนให้หลวงพ่อถอนให้กลับไปหายไม่มี ค่ะค่ะ เยอะมาก some people they have like negative stuff put in them without knowing a long time ago like forever and they came to see Long Pa and Long Pa was able to help release you know take away the bad magic from them so many people คือใช้ถอนสิ่งไม่ดีและอธิษฐานใหม่ใส่เข้าไป so after uprooting shaking and uprooting all the negativities cut away black magic removing black magic then
he used adhitthana to put things, good things in there, to recondition, reprogram good things in people. แล้วหลวงพ่อครับขออนุญาตครับแล้วอย่างถ้าเกิดพระหรือคนที่จะถอนคำอธิษฐานเนี่ยควรจะทำอย่างไรครับสมมติอย่างได้ยินมาว่าพระบางองค์อธิษฐานว่าอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าเคยสมัยก่อนเนี่ยพอถึงชาตินี้บอกว่าขอทอนคำอธิษฐานให้เป็นแค่พระอรหันต์ก็พอแล้วนี่ก็ใช้คาถาอิมังสัจจาวาจังปัจจุตรามิถอนที่ถอนจีวรคือเขาใช้ ต้องใช้คาถาถอนถ้าจะอธิษฐานอิมังสัจจาวาจังอธิษฐามิจะถอนปัจจุตรามิอันนั้นก็ใช้ถอนจีวรว่าหัวนี้เราใช้อธิษฐานถ้าไม่ใช้เปลี่ยนหัวอื่นก็ต้องถอนออกไม่เอาแล้วไม่ว่าใส่หัวอื่นค่ะปัจจุตรามิ So Pat asked, well, what's the technique for many monks in Thailand who had pledged themselves or made adhitthana for the Bodhisattva path to be the future Buddha, and they decided that that's too long. They want to go for Arahant path instead. What is the way to remove the previous adhitthana? This was a strong one, and Lopar said that you use a specific Pali that talked about removing prior adhitthana. และในขณะเดียวกันคนทั่วไปล่ะครับถ้าเกิดไม่รู้ว่าเขาเคยไปอธิษฐานอะไรในอดีตชาติอะไรยังไงแล้วจะถอนก็ใช้อันนี้หรือเปล่าหรือว่าใช้อันเดียวกันเนี่ยเหรอครับหลวงพ่อก็รวมอยู่ในส่วนนั้นด้วยจำได้ว่าในส่วนนั้นมีอยู่ใช่ไหมครับหลวงพ่องั้นนิมนต์ต่อหลวงพ่ออธิบายเที่ยวนี้อธิบายครบเลยว่าหลวงพ่อให้เขาตัดแล้วถอนยังไงต่อนะคะเมื่อกี้หลวงพ่อไล่มัดถอนปลูกมัดตะปูมัดตัดตัดค่ะตัดสั่งถ้าเขาขวางรูปขวางรอยขวางอื่นใช้ถอนso there's a few techniques in black magic. Sometimes people they use binding, so you have to cut the binding. Sometimes they use ใครปลูกใครมัดตาด้วยนโมตัสสะแล้วอะไรต้องถอนถ้าถอนโมถอนพุทถอนตาถอนอะไรต้องถอนนะที่ว่าฝังไว้ฝังไว้จะถอนอะไรก็ใช้อันนี้ so some ได้ทุกอย่างค่ะ another technique is they bury like dark objects in the ground and that's where you uproot it คนนี้คนถูกของมนต์ดำเขามาช่วยมาเยอะ help หลวงพ่อ help so many people who had suffered black magic พอถอนแล้วเขารู้ตัวหายแล้วที่เคยเป็น afterward they got better got well whatever condition they had is gone ที่อธิษฐานที่จองเวรก็ใช้อธิษฐานที่เลิกจองเวรอธิษฐานนี่ถอนอีกแล้วหลังจากนั้นหลวงพ่อก็อธิษฐานใหม่ and some people who make adhitthana like bad adhitthana negative adhitthana like from lifetime after lifetime like devatatta I'm going to take revenge lifetime after lifetime that's also required reset adhitthana a new adhitthana ตอนนี้เทวทัตถอนแล้วได้รับพยากรณ์แล้ว since Devatatta removed his adhitthana he then were able to be like it opened up a new path for him and he now on the path to become the solitary Buddha แต่ถ้าไม่ถอนยังพระพุทธเจ้าไม่ได้ if he had not remove or retract his adhitthana he would not be able to be on the new path because he's still stuck on the old path ตรงนี้ฐานใช้ให้พลังจิตปาฐคาถาแต่นิยมมากใช้เป็นภาษาบาลีเพราะนิยมกันมาอย่างนั้นว่ามันขลังกว่าว่าเฉยๆ so in the adhitthana removing adhitthana you can it's more about the power of the mind the mental power but in Thailand it's
we use Pali phrases because that's kind of like the convention. หลายชาติที่ใช้กันเนี่ย And several countries, several Buddhist countries also use Pali อินเดียแด phrases. งยังใช้กันมาก ค่ะ อินเดียแดงยังใช้กัน อิน มาก เดียแดงเหรอคะ ใช่ เขาใช้ถอนเขาใช้อะไร ไม้ก็ใช้ทำคนด้วยคาถาหรือถอนช่วยคน ค่ะ อ๋อ in America like Indian native Indian still use a lot like they have knowledge of black magic ก็มีหลายชาติยังใช้กัน several countries still use this kind of lot you know ตอนนี้ที่ก็นิยมใช้มาก occult ของเขมรกับอินโดนีเซียที่ก็นิยมมาก right now นะคะเราเดี๋ยวนี้ ทำ นะคะ ของไม่ดีอ่ะ ของไม่ดี right now you know the most popular country for black magics are Cambodia and Indonesia แล้วหลวงพ่อพอถอนเสร็จหลวงพ่อให้เขาอธิษฐานใหม่ ทำใหม่ปรึกษาได้ไหม ค่ะ สิทธิป้าเลยก็ อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านั้นหลวงพ่อบอกว่าอะไรนะคะ ให้รับเอาของดี อืม ๆให้เอาของดี แล้วของเดียว ๆเอาออกบอกว่าอะไรนะพ่อดีแม่ดีลูกดีหลานดี ใช่ ค่ะ so after that then you make อธิษฐานหลวงพ่อ in his chant he led people to make อธิษฐาน for accepting good things ให้สิ่งดีมาพบกัน สิ่งไม่ดีถอนไป so now that all the you know remove all the negativity and bringing in the positivity เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ไม่ค่อยทำแต่เมื่อก่อนเดินสายทำตลอด Nowadays I don't really do this much of this chant but before I was he was on tour basically in many countries on tour doing this chant เทวตาหลายองค์ก็มารวมมาแล้วครับเพื่อฟังหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อยังไม่สวดมนต์ใช่ไหมครับแต่ว่าเทวตาหลายองค์ที่มาที่นี่ด้วยแล้วมาที่นี่เพื่อฟังหลวงพ่อครับ ตอนนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เหรอ So would you like to share it in English? I'm kind of shy. Oh, okay. That's fine. เทวดามาแล้วหลวงพ่อยังไม่สวดหลวงพ่อจะสวดจะนิมนต์ให้หลวงพ่อสวดวันที่ปิดค่ะ ก็อาจจะเป็นพฤหัสเช้า หรือพุธกลางคืนเดี๋ยวจะต้องเช็คดูอีกทีกลับเรียนเทวดาเลยแปลไหมแปลที่เขาพูด อ๋อ เขายังไม่ Would you like me to translate? Yeah, so I said that just talking about is the power of this chanting. Many devas just have already come to listen. Maybe because they're hopeful that we all will chant because they get to. It's like a big party. เขาบอกว่า Would you take a picture of หลวงพ่อ in case they were show up ก็ไม่มีอะไรค่ะแอมก็ให้เขาแปลให้เพื่อนๆฟังว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างมีคนมีคำถามหลายคนค่ะหลวงพ่อจะให้ถามไหมคะ ได้ Okay so you can ask question now but please catch หลวงพ่อ eyes I'm gonna have to flash, because that's when they show up. Yeah. Okay. And ขออนุญาตนะ ask permission ask permission for devas if they like to show up you know ask permission ask permission to take their pictures to show up พิธีกรรมของเมืองไทยเราทั้งประเทศนานเลยถ้าจะทำอะไรทุกอย่างกับชุมนุมเทวดาสักเคกามีเทวดานุมเทวดาแล้วพอเสร็จแล้วส่งเทวดากลับมานิยมกันตลอด In Thailand when it's a tradition whenever you want to do something good that want to be powerful they will invite the devas to come and be part of it and then once the ceremony is done then they will send the deva back okay thank you you may go แล้วพอจบปวัตสัพพมังคลังสามมงคลวันนี้สัพพเทวตา
นุภาเวนะสัทธาสติวันตุเตขอเทวดาคุ้มครองรักษาสัพพธรรมะพุทธานุภาเวนะให้พระพุทธเจ้าให้ความสวัสดีคือใช้กันอยู่สองอย่างว่าถ้าจะคุ้มครองป้องกันเอาเทวดาถ้าจะให้มีความสุขความเจริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่าทุกสัมมามังคลังพระเทวตาสมงคลวันนี้ขอเทวดาคุ้มครองรักษาสัพพทานุภาเวนะขออนุภาพพระเจ้าให้สอนสุขความสวัสดีเพราะว่าทุกสัมมามังคลังเทวเดชเทวตามงคลวันนี้ขอเทวดาคุ้มครองรักษาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสติวันตุเตขอพระอำนาจพระธรรมอนุภาพช่วยให้ความสุขความสวัสดีใช้สามบทตอนจบใช้สามบทแต่ตอนเริ่มนี่ใช้สังเกต So at the beginning of a ceremony, they would do a specific chant to invite the deva to come, and part of the chant says, "Now it's time for listening to the Dhamma." And at the end, they will use the chant that asking deva to bless people for their safety. And if they want to ask for power to bless for happiness and prosperity, they will use the Buddha Dhamma Sangha. But if you want to ask the power to bless for safety, then ask from Deva. ใช้กันมายาวนานมาก So it's been a long old tradition. So anyone has any questions? Yeah, I have a question. So, I said, okay. I was wondering, in everyday life, is there something we can do to protect ourselves from black magic? คือในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราควรทำยังไงที่จะไม่ให้โดนไสยศาสตร์ไม่ให้โดนของ พุทธังกันตังตังสังฆังกันตังพุทธังรักษาสังฆังรักษาแค่นั้นก็ป้องกันไม่โดนแล้ว ค่ะให้สวดอันนี้นะคะเราสวดวันละกี่รอบคะหลวงพ่อ แล้วแต่เราใช้เท่าแต่ว่าใช้ป้องกันกันมานานแล้ว ต้องสวดตลอดเวลาไหมคะ ไม่ใช่แล้วแต่นึกเวลา อ๋อนึกเวลาไหน so mostly traditionally there's this mantra that said พุทธังกันตังธรรมังกันตังสังฆังกันตังพุทธังรักษาธรรมังรักษา this is in the book Right. สังฆังรักษา That's what just a lay person can chant. Yeah. Okay. Thank you. And you can chant this. So basically, the Buddha is a shield, Dhamma is a shield, Sangha is a shield. The Buddha protects, Dhamma protects, Sangha protects. พระสวดผลิตดาใช่ไหมครับเพื่อรักษาเองแต่ว่าคารวะทั้งหลายสวดผลิตไม่ได้ใช่ไหมครับได้เหมือนกัน ส่วนได้เพราะว่ารัตนตรัยใครสรรเสริญได้ทั้งหมดรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใครสวดได้ทั้งหมด แต่ถ้าเชิญมาเราต้องสวดมนต์ให้ท่านฟังใช่ไหมคะ ถ้าสวดมนต์ให้เทวดามาฟังก็ต้องส่งกลับ อ๋อต้องส่งกลับด้วยนะคะ ทุกขปัตตาทุกขา อ๋อถ้าไม่ส่งกลับเดี๋ยวผิดธรรมเนียม คือธรรมเนียมว่าเขารอเมื่อไรส่งเขา ใช่ เชิญมาแล้วยังไม่ส่งกลับ ไม่ส่งกลับเพราะกลับไม่ได้ ใช่ So Nabi asked if lay people can chant, do this chant to invite a deva. For the Paritas. Parita. So this Parita chant started with Sakke Kame Rupe. มีสวด That's the beginning. ผลิตลายรูป There's many Parita chants. Oh, there's many versions. And Luang Por said, yeah, anyone can recollect and praise the power of the Buddha Dhamma Sangha. However, if you invite the devas to come, then you need to tell them when to go back. There is a closing chant as well. It would be impolite not to
to let them wait too long, hang around. Like, okay, well, what's any questions? In letting go of the negativity, I have hesitation because of the sanya, the memory helps me to remember what not to do. And so I'd like to let go of the feeling, but I don't know how to separate letting go of the feeling, letting go of the negativity, but keeping the panya. Because, it's the, fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me. You have to learn your lessons. And when I let it go, I let it all go. And I don't seem to, and then I repeat things that I should have learned. เขาบอกว่าคือเวลาเขาทำส่งสิ่งไม่ดีออกไปอะค่ะคือไอสิ่งที่มันไม่ดีที่เคยเก็บไว้เนี่ยมันออกไปแต่ว่าในตัวที่มันออกไปเนี่ยมันมีไอความจำที่จำได้ว่าอันนี้ไม่ดีนะทีหลังอย่าไปทำอีกมันก็ออกไปด้วยเราก็เลยไม่มันออกไม่หมดยังอยู่ในความจำอยู่ในความจำแต่ต้องออกไปแล้วสิ่งไม่ดีแต่ความจำยังมีนะคะแต่ความจำที่เราจำได้ว่าอย่าไปทำอีกทำในความจำ so the memory of the the experience it's still in your sanya it should still remain it still remain It seems if I don't somehow I don't remember it really well when I like let's say have forgiveness and I feel good about the person and move on and all of this, but somehow I'll repeat it if I don't. I can't explain it, but it feels like if I completely, do you know what I'm talking about, Chuck? Yeah, if I completely let it go in that feeling of like, then there goes the panya with it, like, and then there's the repeating of making foolish mistakes. Luang Pa has so much wisdom from very early, very smart in how he handles people, not smart in the way I handle people, like, hi, and you don't do that. You have to be smart in how you handle people. He's very skillful, and I'm not skillful. So my way of learning is remembering my mistakes, but then remembering my mistakes, it's hard to let go completely. I not so much about the other person anymore, but I'll hold a little bit of the pain or a little bit of just something about it to kind of remind me, oh, don't do that. That hurt last time. But when I let that go completely, then I don't remember, and I do the same thing. So is it just more mindfulness? พี่แพทย์ช่วยแปลหน่อยดิพี่แพทย์เหมือนจะเข้าใจ It seems like he understands me more, so I'm asking him. He was like, you don't understand. I do, but I'm having a hard time articulating it. Oh. อันพูดก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ Because he said it clearly that it's still in your chitta. คือเขาบอกว่าคือมันเกี่ยวกับการที่เราจัดการกับคนค่ะคือหลวงพ่อตั้งแต่เด็กๆหลวงพ่อฉลาดมากหลวงพ่อรู้ว่าคนไหนหลวงพ่อจะต้องทำยังไงกับเขาแต่เขาเนี่ยไม่รู้ต้องเรียนจากความผิดพลาดอย่างเช่นเคยเจอคนแบบนี้เราไม่รู้ว่าเราอาจจะไปเชื่อใจเขาถูกเขาหลอกอันนี้แอมพูดขึ้นมาเองนะคะสมมติถูกเขาหลอกต่อไปเราจะต้องระวังแล้วเจอคนแบบนี้ต้องระวังแต่ทีนี้วิธีที่เขาจำได้ว่าต่อไปเจอคนแบบนี้อย่าถูกหลอกอีกเนี่ยคือเขาจะเก็บความขมขื่นเอาไว้นิดนึงนะคะสมมุตินะคะแล้วมันจะช่วยให้เขาจำได้เวลาครั้งต่อไปเจอสถานการณ์นี้ก็ไม่ทำแบบเดิมแต่พอเขาปล่อยออกไปหมดสมมติปล่อยความขมขื่นต่างๆออกไปเนี่ยมันก็ลืมไปเลยว่าอ้าวต่อไปเจอคนแบบนี้ลืมไปอีกแล้วว่าจะต้องระวังตัวก็เลยไปทำผิดเหมือนเดิมอีกเขาก็เลยไม่อยากจะปล่อยหมดค่ะมันจะคือตั้งต้นใหม่ว่าระวังใหม่
ตั้งต้นระวังไหมไม่ให้ผิดพลาดเพราะมันตั้งใหม่ได้ตรง you can reset yourself like start over again say I'm going to be careful about this next time after you release the thing ใช้ตัวไปอะไรก็ตามพอผิดพลาดขอโทษ ค่ะ พออะไรก็ตามถ้าผิดพลาดขอโทษนั่นก็ยกโทษนะ ถ้าผิดพลาดกับตัวเองแล้ว ก็ยกโทษตัวเองด้วย so if you make a mistakes always ask for forgiveness or ask for apologize even if it's with yourself you can also give yourself forgiveness ตัวเองอย่างฆ่าตัวเองให้ตายได้ ค่ะ คนที่ฆ่าตัวตายคือทำลายตัวเอง like some people can harm themselves like those who commit suicide แต่ยกโทษว่าต่อไปจะไม่ทำลายตัวเองแล้วเลิกให้หมดมันก็เลิกหมดเรื่องอธิษฐาน if you make adhitthana that no, from now on I'm gonna not hurt myself not gonna do anything that undermine myself you will be able to let go of the negativity with the adhitthana power that's one good one That's please write it really down remind me good. remind Very good. Adhitthana not to undermine Thank you. That was myself. really good. to do anything to Oh, yeah. ค่ะ อธิษฐานในพระพุทธศาสนาใช้มาตลอดพระเจ้ามาใช้มาตลอด Adhitthana is a very important. It's a tool or a technique that all the bodhisattva, all the Buddhas had used successfully. ในบาลีว่าอิมังสัจจาวาจังอธิษฐามิกาชาบัตตั้งขอตั้งฐานที่ฐานตาถอนอิมังสัจจาวาจังปัจจุทรามิขอเปลี่ยนที่พยาบาลอาฆาตเลยก็เปลี่ยนปัจจุก็คือเปลี่ยนออกอธิษฐานะคือสร้างขึ้น So Long Po started reciting the beginning of the Pali word that we use in Thailand to make adhitthana or remove adhitthana. Imang sajjawajang adhithami. Or last one is to make adhitthana. Or imang sajjawajang pajuttarami. That's a remove adhitthana. ใช่ถอนอธิษฐานหรือถอน ค่ะ ใช่ หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อจะนำเราสอนอธิษฐานจิตกับถอนอธิษฐานตอนจบหรือเปล่าคะหรือวันไหนคะหลวงพ่อ มันจบไม่ได้ So I asked the interpreter asked หลวงพ่อ when are you going to lead us adhitthana and removing adhitthana maybe the last day Thank you. แล้วถ้าอย่างนั้น Yes, and he wants to come too. จริงจบบอกอยากเอามาอยากร่วมด้วย มันจะมาร่วมอธิษฐานด้วยถอนอธิษฐานด้วย ชาติหน้าไม่เป็นจิ้งจกแล้ว แล้วเวลาหลวงพ่อนำอธิษฐานเนี่ยค่ะ เราควรจะต้องจดมาเลยไหมคะว่าเราอยากถอนอธิษฐานอะไรบ้างอยากอธิษฐานอะไรบ้าง หรือว่าหลวงพ่อทำให้เสร็จสับ คือต้องตั้งใจว่า สิ่งไม่ดีทั้งหมดขอถอนออกก็ได้รวมสิ่งไม่ดีทั้งหมดขอถอน ค่ะ แล้วก็ถอน สิ่งดีทั้งหมดขออธิษฐานให้มี ค่ะ So the interpreter asked หลวงพ่อ like when you are doing this leading us to adhitthana and remove adhitthana do we need to come up with a list of what you want to adhitthana and he said you don't have to you can just say blanket with your intention remove anything that negative anything unsupportive for myself and bringing in adhitthana anything that is good is going to be positive and helpful for me Mm. ถอนอธิษฐานกับอธิษฐานเลยสองอย่างอธิษฐามิปัจจุทรามิคือถอนอธิษฐามิคืออธิษฐานคืออธิษฐานกันสาบานที่ไม่ดีถอน
ที่ดีอธิษฐานไว้ So whatever negative you should remove. Anything that is positive, good, then make adhitthana, wishing to align yourself with that goal. ใช้รวมหรือใช้เป็นข้อก็ได้แต่มาก ค่ะ รวมทั้งหมดดีกว่า So if you were to list it each individual, then it's just it's just a lot. It can be a long list, and you might miss something. So just do it a blanket at a time. Oh, what did you say? Or did I miss something important? Okay. Would you want to share, Brenda? Did she miss anything important? Just more about adhitthana. Oh, I thought you were making an adhitthana. No, not yet. Yes. เราเรียกบางอย่างความปรารถนาด้วยกรรมทิฏฐานปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดบางอย่างปรารถนาได้ทิฏฐานตัวจัตทุกองค์พรานทุกองค์เคยปรารถนาเคยอธิษฐาน So there's two parts. Like there's the wish part. You wish something, you make adhitthana. And all the bodhisattva in the past, once they have a wish for that, wholesome goal, then they make adhitthana. พระมหากัลยาณะเคยอธิษฐานพระเจ้าไว้แต่มาชาตินี้ขอถอนพุทธภูมิเป็นสาวกถอนพุทธภูมิมาเป็นแค่สาวก There were several arahants, disciples of the Buddha, including Mahakajayana, who had previously made adhitthana to become the future Buddha or to be on the bodhisattva path. But in the lifetime, when he met the Buddha, he removed that, retracted the adhitthana, and aiming, asking, wishing for arahant, and just enlightenment instead, and that's why he became enlightened at that lifetime. เรียกว่าลาพุทธภูมิขอลาพุทธภูมิที่พระนามพระเจ้าไว้ขอลา That's the call. La, it's like farewell to the Buddha's hood. ลาจากที่เป็นขอลาจากที่เป็น Or asking for leave from the Buddhahood. นี่วันจบเราขอขมาโทษ ค่ะ เพื่อไม่เป็นกรรม ค่ะ ใครไม่ชอบใครแล้วในใจก็แล้วแต่แล้วขอขมาโทษเพื่อล้างกรรม On the last day of the retreat, we will have a little bit of ceremony to ask for forgiveness, and Paul can do this blessing chanting to reset. The forgiveness is to make sure we have a clean slate, because we live together for a number of time, for a period of time. There is an opportunity that we might, create unknowingly or unknowingly harming someone, even or do something inappropriate. So that way, we will not carry forward negativity toward each other, only the positivity. เจ้าค่ะมันโอเคเลยนานแล้ว I think tonight we already went past 9 o'clock or 20 minutes, so maybe it's a good time to call it กราบหลวงพ่อเหมือนกัน Say หลวงพ่อ
กุฏิไปที่พัก ค่ะหลวงพ่อไป ไป กุฏิ ที่พัก เขาจะเข้าห้องน้ำก่อนครับตรงนี้ ไปที่พักก่อน พักก่อน ไปที่พักเลย ไปที่พักแล้วฉันน้ำอีกอย่างน้อยๆ2 แก้ว ก็ว่ามันน้อยโอเค ของพ่อสมบัติ